Николь, иахьа амш зеиԥшроузеи? Николь Голанӡиеи Дмитри Адлеибеи актәи акласс аҿы итәоуп. Николь аԥсуа бызшәа бзианы издыруа ҳәа дыԥхьаӡоуп. Лажәа цқьоуп, арҵаҩы илҳәо бзианы игәнылгалоит. Дмитри иакәзар, ибызшәа иаҳа ихьысҳауп, аԥсышәала ацәажәара ицәыуадаҩуп. Уи убаратәы иҟоуп арҵаҩы лызҵаарақәа аҭак аныҟаиҵо. Ҩыџьа. Реицҵара. Реиҿцәажәара. Реиҿцәажәара. Иахьӡуп. Иахьӡуп адиалог. 10-тәи ашкол аҿы аклассқәа еихшам аԥсуа бызшәа бзианы издыруеи збызшәа ԥсыҽуи ҳәа. Уи иагьаҭахым ҳәа агәаанагара лымоуп арҵаҩы Марина Сиҷанааԥҳа. Уи 30 шықәса ҵуеит алагарҭатә классқәа рҿы ахәыҷқәа аҵара длырҵоижьҭеи. Хымԥада, арҵаҩцәа рзы иуадаҩуп абызшәа еилызкаауеи иззеилымкаауеи аамҭакала аус рыдулара, аха уи алыршахоит, арҵаҩы дзыҟоу уи азоуп, азгәалҭоит Марина Сиҷанааԥҳа. Аҩаӡара ӷәӷәа змоу, абызшәа бзиаӡаны издыруа, амни иззымдыруа убри диҿыԥшны, ихы еиҳа иҳаракны инеигоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Насгьы рыԥсы аныршьуа, ажәақәа анеимырдо, ԥсышәала еиҳа ацәажәара ианцәажәо, иззымдыруагьы, иахьизымдыруа ажәак-ҩажәак иҵаргьы, убригьы хымԥада илексика рбеиуеит. Ари акласс аҿы Дмитри Адлеиба иеиԥш збызшәа хьысҳау гәыԥҩык ыҟоуп, аха урҭ аҵараҿы иаадырԥшуа агәацԥыҳәареи адыррақәеи иаҳдырбоит, иагьа абызшәа рцәыуадаҩзаргьы, егьырҭ рҩызцәа ишрыҵамхо. Абри иахьа исырԥхьо ахәыҷы зынӡа абызшәа издырӡом, аха убрысҟак игәы азԥыҳәан дыҟоуп, иацԥыҳәан дыҟоуп, исҵандаз сбызшәа ҳәа дыҟоуп. Иҭаацәагьы нап адкыланы идырҵоит ҳәа иаҿуп. Марина Сиҷанааԥҳа иазгәалҭоит, алагарҭатә классқәа ирыҵаркуа аамҭа иалагӡаны абызшәазы ахәыҷқәа аханатә ирымаз ауадаҩрақәа шаԥыххо, аха анаҩс ахәбатәи акласс инаркны ҳхәыҷқәа идҳарҵаз лызшәадахоит, азгәалҭоит уи. Алагарҭатә классқәа рҿы ԥсышәала идҳарҵоит, нас ахәбатәи акласс аҟны урысшәала еиҭах иналагоит. Абызшәа хәыҷы идҳарҵаз ҳара ҳџьабаа хәыҷ убра иӡит. Избанзар, инагӡаны аусура иуӡом. Убри аиҭарсрақәа иҟоу амаҭәарқәа зегьы еиҭаганы аԥсышәала иҟалар, хымԥада, иахьатәи ҳхәыҷқәа аусурақәа рҿы инеилакгьы ԥсышәала ицәажәо, рқьаадқәа ԥсышәала ианырҵо, убри ус алҵшәа алҵуеит. Ахәыҷқәа реихшара аҭахым ҳәа илыԥхьаӡоит актәи абжьаратә школ арҵаҩы Раиса Ӷәынџьиаԥҳагьы. Еиҳарак иззымдыруа, ма зан даурысу, ма заб даурысу аԥсуа сектор ахь иаарышьҭыз, убырҭ маҷк ирцәыцәгьазаргьы, еилатәаны абызшәа анраҳауа, аус аналаруа, лабҿабак ахархәагақәа рхы иархәаны аус аныруа, хымԥада, лыҵшәа иаҳа еиӷьхоит. Роман Бердзениа иан даурысуп, иаб даԥсуп. Ишдыру еиԥш, аҭаацәараҿы ан лбызшәоуп ахәыҷқәа ишьҭыркаауа. Уи азоуп Роман аурысшәа иаҳа иҽызызцо. Аха Баграт Шьынқәба ихьӡ зху ашкол ахь зшьаҿа еихызго ахәыҷқәа рзы иаԥҵоуп аҽазыҟаҵаратә классқәа. Роман урҭ ирылгаз дреиуоуп. Раиса Ӷәынџьиаԥҳа лажәақәа рыла, аҽазыҟаҵаратә классқәа рышьҭахь ахәыҷқәа аԥсышәала ацәажәара рзымариахоит, аҵаратә процесс иазыҟаҵоуп. Уи, ҳәарада, ҳусура арманшәалоит ҳәа азгәалҭоит арҵаҩы. Аха иҟоуп Максим Григәлиа иеиԥш Урыстәылантәи анхара иааз, зҭаацәа аԥсуа школ алхны иаразнак актәи акласс ахь ирышьҭыз. Ус еиԥш иҟоу ахәыҷқәа рзгьы арҵаҩцәа иазырыԥшаауеит амҩақәа, абызшәа здыруеи иззымдыруеи рзы аурок еизеиԥшны имҩаԥысырц. Зегьы-зегьы иаԥсацәоуп, аԥсуаа рхәыҷқәа роуп азыҳәаны методикак ала срызнеиуеит. Аха сара схазыҳәан исымдыруеи, нас, абызшәа ззымдыруа? Убырҭ еиҳарак алабҿабатә хархәагақәа зхы иархәаны, амаҭәари ахьӡи еиҿырԥшны, агәынкылара роуртә еиԥш, рхаҿы иаанхартә еиԥш абри аҩыза аметодика схы иасырхәоит. Арҵаҩцәа иагьа аџьабаа адбалан аурок аҿы аԥсышәала ахәыҷқәа дырцәажәозар, иддырҵозар, аҵәҵәабжьы шаагалак ахәыҷқәа аурыс бызшәахь ииасуеит. Я белый, а ты чё? Или я? Один, ты чёрный или белый? Ахәыҷқәа зышьцылахьоу ирзымариоу абызшәала ицәажәоит. Избан, минуҭқәак раԥхьа арҵаҩы илызҵаарақәа аҷҷаҳәа аԥсышәала аҭак ҟазҵоз Роман аурысшәахь дзиасыз? Аҭак аԥшаара аҭахуп ахәыҷы иахьизҳауа аҩнаҭаҿы. Альбина Жьыԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.